Kapum singkau ta khang, kachadi bam tuang the. Ai sing tau thu, uk thu hom de, ku tang khang sei. Ta bam tuang e, mi hei azam party the. Wai e. Zauclou nunc, exam zauc ni nimei hou ta. See you afterward. Waiting shed de. Hei zaeng ngau nunc the. Kumna mei tau hou de. Mei tau hou de kumna. Ku tau da khang e. Hei hei kapum sing but de. Guay ha. Tang gay pun the. Hei buffalo le. Guay sian bam tuang e tu. Lau nap tu ma kha. Kadai zaeng kai tang. Kai pun the. Kachadi bam the. Ai zaeng kai tang the. Moving to Tadai Zaeng, and this is Khaopum. If you want to go by vehicle, have to go this way, go there, and if you want to go by footpath, you go up this up way. That's it, thank you. This is my team. Now we will go up, up and see those mountain there. Thank you. Karam thumei nunc ni kai the, kapum tei khang khwang themei ha. This is my team. They are also tired now. Ryanra hak bam the lau nunc kazauh na. Very hot. I'm sweating like anything. Hou taku dang ni tu. Kapum singkauh tamei hei seng hei de. Tatu. Zeng taru, zeng taru. Hei, kanu hei. Very, very rocky mountain de, this side. Zeng taru. Tatu. Tatu de. Guang lang. Gay ni de. Gay hanu. Gay ya. Hei, Khoupum top of the mountain khou mak kading bam tuang the. Ni valley taw taw nap thai lam. Nap chidi na bam tuang. Khoupum singkauh. Hei. Phey dakna bam guay za re. Mei bam gay de cho. Mei bam makum de. Kai le nai kathum kathai lo. Many of the villages. Mat suak e. Kai. Ni hou bam nunc ta. Kuay ya nam de ni. Ni ni kuay ku nunc ta. Gari ku so. Hei. Church se tei mi ha. Khoupum Chingkauh Baptist Church. RNBA. Church rui hak la bam the se. Church kana za the. Hou ni kai khat nai bam e. Hei church the. This is my team. This is their pond. They are rearing fish. Thank you. And Thui le, kum ba na kumna phuam bam tu. Nai ko, kum sw zau. Kun thai khiang na diang e de kum pa bo. Kum ba tho zau kha. Phuam hak tu ni. Bam guay dai ngau khou. Mi hei lau nu. Guay de bam za the. Sina ram khou ta bam za the. Bam guay de ni. Kai dang thi de. Going back again to this beautiful